Киһиэхэ төрөөбүт сирэ дойдута төрөппүт ийэтин кэриэтэ дууһатын ытатан ыллатан Норуот кирдьигэр үөрэтэр, киһиэхэ төрөөбүт сирэ дойдута, төрөппүт ийэтин кэриэтэ. Киһиэхэ төрөөбүт сирэ дойдута төрөппүт аҕаҕа холонор тоҥорон буһаран эрчитэн Летним днем, уважаемые участники сегодняшнего мероприятия, уважаемые гости, мы, жители Хадырыкского наслега, рады приветствовать 1890 выдающийся государственный и политический деятель Якутии Максим Кирович Амосов. Председатель Государственного собрания Ильтюмень Республики Саха-Якутия Александр Николаевич Жирков. Глава муниципального образования Намский Улус Александр Павлович Атласов. Внук Максима Кировича Амосова Максим Владимирович Амосов. Совета Республики Саха-Якутия, представители исполнительных органов государственной власти Республики Саха-Якутия, главы поселений муниципального образования Намский Улус. этот памятный день на родине имени Максима Кирилловича Амосова устанавливается памятный сэргэ. По обычаю наших предков приглашаем вас на обряд Алгыс, обряд преклонения духом земли. Алгыс проводит глава муниципального образования Хатырыкский наслед Алексей Михайлович Пинигин. Ыалдьыттарбыт, дьоммут-сэргэбит, Александр Николаевич, уважаемые гости, добрый день. Я поздравляю с приездом в нашу родину, где родился Максим Кириллович Амосов. Бу ытык сэргэни бу биһиги бүгүҥҥү үөрүүлээх күммүтүгэр Максим Кириллович Амосов Уһулуччулаах ыһыахтар ис туруктара Максим Кириллович Аммосов 120 сааһыгар анаммыт күннэрбит бу күннэргэ сыһыарыллан үрдүкү халалтаттан бу анаа киирэн бу кыргызтар культураларын күнэ Саха сиригэр ыытылларын бэлиэтэнэрин туһунан онно тэҥэ өйдөбүнньүк сэргэ туруохтааҕын туһунан үлэ ыытыллан Биһи бүгүн бу ытык сиргэ кэлэн турабыт. Бу бэйэбит нэһилиэкпит, уран тарбахтаахпыт. Бу мантан Хатырык нэһилиэгин тыыныттан кини оҥорон таһааран манна үүнэн турбут маһы сиэрдээн-туомнаан ылан, бу маһы биһиги бу сэргэни сэргэ оҥороммут, ытык сэргэ оҥороммут, утуктабыллаах улуу кыргыз норуотун үйэтитээри бу хаһан даҕаны арахсыбатын диэн Максим Федорович Аммосов убайбыт биһигини ситимнээбит, ол инниттэн даҕаны биир төрүттээх түүр омук сыдьааннара буоламмыт өйдөбүнньүк суол өссө даҕаны үйэлэргэ үйэтийэ турдун диэн ытык сэргэни туруорар күммүт ананна. Онно сүрэхтэнэн, онно хонон, тыынын-быарын ылынан, онно эмиэ туһунан туом оҥороммут, бу Максим Петрович Аммосов төрөөбүт өтөҕүн ол оччотооҕу кэмнэрдээҕи өбүгэлэрбит тыыннарынан көмөлөһүннэрэн, сир-дойду күүһүн иҥэрэн, өссө даҕаны Саха сирэ, кыргыз норуота, кыргыз дойдута, республиката сайда турдун диэн ааттаан-суоллаан көрдөһөн тураммыт оҥоһулунна уонна оннук туомнар туттулуннулар. Онон күндү доҕоттор, эһи көҥүллээн бу биһи дьоммут сирбитигэр, биһиги ытык сирбит удьуор күүстэрэ, өбүгэлэрбит ситимнэрэ, бу билиҥҥи биһиги бары мустан турар кэммитигэр кинилэрдиин буоламмыт арыйыахайын бу эргэни, ытык эргэни туруорарбытыгар биһи бэйэбит нэһилиэкпит Сириттэн, буоруттан оҥоһуллан тахсыбыт сыспай сиэллээхтэрбит үрүҥ сиэллэриттэн сир ийэ барахсаҥҥа иҥэрэммит, өйдөбүнньүк бэлиэ туруораммыт, аан алахчын ийэттэн көрдөһөн тураммыт, күөх боллох улуу тойон эбэбит иччититтэн ааттаһан тураммыт, тулхадыйбат кудул куйаарга иҥэрэр улуу күүстээх аар айыыларбытыттан ааттаһан, көхсүттэн көнтөстөөх Айыы дьоно буоламмыт, бу ааттаан-суоллаан бутуоҥҥа киирдибит. Биллэн тахсарынан, ким кэннибиттэн кэлэн, харыстаан, сипсийэн этэринэн, үс бүтүннүү эһиэхэ утары уунаммын, сэргэбэр анааммын, эһэ тыыҥҥытын холбуу тутаммын, анаан эттэҕим буолуохтун. Барахсан. Биир ситим, биир ийэ сир дьоно-сэргэтэ. Симпит бу тулхадыйбат кудул куйаар улуу сокуоннарыгар олоҕуран, биһи ситиммитин сүтэрбэт туһуттан, үтүө тыын өрө тахса турдун диэн, үтүө аартыктар үөһэ арылла турдуннар диэн анаан-минээн сэргэбитин анаан туруордахпыт буолуохтун. Ийэ сирбит барахсан ылын дуу диэн ааттаан-суоллаан ааттастахпыт буолуохтун. Банинамский улус Александр Павлович Атласов, советник президента Кыргызской республики Мира Аскировна Карабаева, внук Максима Кировича Амосова Максим Владимирович Амосов, Аскар Чингизович Айтматов, председатель Постоянного комитета по строительству и законодательству Государственного собрания Ильтюмен Республики Саха-Якутия Алексей Ильич Еремеев, развития Республики Саха-Якутия Владимир Иванович Тихонов. Пускай Рамбовкалыр вас надо. Мас, мас надо. Пускай потрамбует. Вот. Сноровка, опыт. На утрамбовкада я еще было. Для того, чтобы это гниение прошло. Да, я понял. Токкочодун эбэҥкили аттаахтар. Оставляет Так, всех очень приглашаем приятное на памятное впечатление. фотографирование у Сергея. Во-вторых, это мероприятие очень важно. Два, три, фотографирую. Еще раз. Делегация Кыргызстана приехала в Якутию в далеком 1966 году в августе месяце. Это был август, это, было, это был конец августа. Вот. И эта делегация первым делом приехала на Намскую землю, и они поставили сэргэ на Намской земле, на родине Максима Кировича Аммосова. В то время Максиму Кировичу исполнилось, еще не исполнилось даже 70 лет со дня рождения. Это было раннее время. И уже тогда кыргызский народ продемонстрировал, что он с глубоким уважением относится к личности этого незаурядного человека. Оннук буолан турар. 66 сыллаахха аан бастаан кэлбиттэрэ. Кыргызстар манна биһиэхэ алта киһи суруйааччылар. Ол кэлэн бараннар туох ханнык иннинэ бу Максим Кирович Аммосов төрөөбүт сиригэр таххан киниэхэ анаан өйдөбүнньүк сэргэ туруорбуттар. Ити кэмҥэ Максим Кирович Аммосов төрөөбүтэ 69 сыла туолбут кэмэ этэ. Оннук буолан турар. Бу бүгүн 13 киһилээх суруйааччылар, художниктар, киинэ үлэһиттэрэ, национальнай библиотека бу сыалай Кыргызстан президенэ бэйэтин советнигын халайааччылаах улахан делегация кэлэн бүгүн эмиэ үйэ аҥаран ыраат өттүнээҕи курдук Максим Кировичка бу сэргэ турарда. Бүгүн оннун аллаах улахан ыһыахха сырытта. Бэҕэһээ нэһилиэнньэни кытта көрүстэ. Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет иннигэр турар памятникка самолеттан түһээт кэлэннэр аан бастаан онно сибэкки дьөрбөтүн уурбуттара. Онон кинилэр биһи киһибитин улаханнык ытыктыылларын, киниэхэ улахан суолта биэрэллэрин, махтаналларын ону бу биһиэхэ саха дьонугар көрдөрдүлэр. Онон бу билиҥҥи Кыргызстан норуотугар төһө кыалларынан, төһө сатанарынан итинник бэйэлэрин историческай өйдөбүллэрин илдьэ сылдьалларыгар биһиги баҕарабыт. Уонна бу бүгүҥҥү көрсүһүүлэр онно көмө буолуохтара диэн эрэнэбит. Нам дьоно-сэргэтэ бу көрсүһүүлэргэ эһиги тарбахха баттанар бастыҥ күөҥҥэ сылдьар саамай сүрүн ыалдьыттары көрсөөччү кинилэр. Кинилэргэ сыһыаннаах тэрээһиннэргэ кыттааччы уонна ону тэрийээччи быһыытынан эһиги үлэлэстигит. Элбэх үлэни көрүстүгүт. Ону барытын чиэстээхтик, үчүгэйдик, дьоһуннаахтык толордугут. Онон эһиэхэ Саха Республикатын салалтатын аатыттан, Ил Түмэн аатыттан уонна тус бэйэм ааппыттан улуус дьаһалтатыгар Александр Павловичка, нэһилиэк дьаһалтатыгар вот, уонна олохтоохторго Нам улууһун хас биирдии олохтооҕор бука барыгытыгар мин махталбын тириэрдэбин. Жители села, где родился Максим Кирович Амосов, спасибо вам большое за то, что вы нас так тепло приняли, приготовили такой красивый сэргэ. И, честно сказать, у нас такого обычая нет. Или, может быть, мы его потеряли. Как раз повод задуматься и говорить о прошлом, прежде всего, а потом уже о будущем. Потому что вот мы говорим 66-й год, а меня тогда еще на свете не было, оказывается. Я родилась в 67 году, то есть через год после установки этого сэргэ. В честь визита кыргызской делегации. Да, и я думаю, что когда-нибудь будущие люди, которые приедут из Кыргызстана, если попадут в эту часть страны, вашей большой, красивой, огромной, наверное, обязательно вы будете их привозить сюда и показывать. Говорит, вот когда-то приезжали такие люди и вот поставили это сэргэ. Вот. А на будущее, я думаю, что нам надо думать о том, что есть вещи, которые вы сохранили, а мы потеряли. Есть вещи, которые, наоборот, мы сохранили, а вы позабыли. Да? И вот есть прекрасная возможность сейчас чаще общаться и вспоминать об этом, и учить наших детей, нашу молодежь. Вот, об этом будет скоро разговор на форуме, который пройдет в Бишкеке на Иссык-Куле в следующем месяце. И я уже пригласила якутскую делегацию, мы будем с большим удовольствием ждать, и кыргызская часть нашей делегации, наверное, будет готовиться, да, участвовать также в работе этого Алтайского форума. И в ходе него мы вынесем ряд решений, которые помогут, наверное, молодежному обмену, студенческому обмену, экономическим и некоторым социальным интересным проектам, которые помогут стать ближе Якутии и Кыргызстану, народу Саха и кыргызскому народу. Поэтому я хотела бы, чтобы у нас было больше планов на будущее, и эти планы есть, планов много. Ну, очень плохая у нас бывает, наверное, черта, мы планируем с пылу с жару, когда есть настроение, а потом, когда реализация, раз, и сникаем. Так вот, я хочу пожелать, чтобы вот энергия, которую мы здесь получили, заставила нас двигаться и все-таки все реализовать. За реализацию вот наших совместных планов, которые мы выработали в ходе этой поездки. Спасибо вам большое еще раз. Спасибо. АССР Чингиза Айтматова Аскару Чингизовичу Айтматову. Ну, прежде всего, спасибо за прием в родовом селе уважаемой исторической личности и в Якутии, и в Кыргызстане Амосова Максима Кировича. Мне приятно, что сегодня я, вся наша кыргызская делегация внесли свой вклад в установку сэргэ. Замечательная традиция, замечательная обычаи, которые свидетельствуют о том, что традиции кочевников, они живут, продолжаются у якутов, что якуты очень бережно хранят свое историческое наследие, что якуты очень бережно относятся к своей культуре. Мы уже в течение этих 2 дней неоднократно говорили о том, что Амосов – это то, что нас сближает. Это наша общая историческая память, это то, что создает основу для нашего лучшего взаимопонимания, для большего взаимодействия. Наша делегация находится на малой родине Амосова. Его знают и любят во всей Якутии, но здесь, наверное, к нему особое отношение, и поэтому я хочу еще раз подчеркнуть для жителей родового села Максима Кировича, подчеркнуть то, что мы и в Кыргызстане уделяем большое значение увековечению памяти якутского лидера, что у нас есть его памятник, что у нас есть улица, названа в его честь. Ну, а здесь, как мне сказал Александр Николаевич, очень монументальная, очень впечатляющая бюст Александра Максима Кировича, выполненная корифеем нашей скульптуры Тугульгая Садыкова из казахского гранита. Наверное, мы должны почаще сюда приезжать, почаще, чтобы интервалы были меньше 50 лет, как я понял. Первый, между первой и вторым приездом кыргызских представителей прошло 50 лет. Сделаем меньше эти интервалы. И представители Якутии также. Наличие как Амосов, Дорогие друзья, уважаемые гости, приглашаем вас на экскурсию по Республиканскому музею истории государственности имени Максима Кировича Амосова. Экскурсию проводит директор музея Александр Васильевич Кириллин. Уважаемые гости, просим вас пройти в малый конференц-зал на выставку народного мастера Республики Саха-Якутия, заслуженного работника культуры Республики, члена Союза художников России, почетного гражданина Намского улуса Анны Николаевны Зверевой. Хатырыгым сиригэр олоочу эдэрбэрдээх уол улаатан испитэ. Доо, дьэ доо. Эй, Максим, тыыннаахтан тыыннаахпын, саҥарбыт дьалхай тылларын, сандырҕас күннэри күөттэнэн, сайдыылаах олоҕу тутуһан, кэскилгэ аналлаах суол аанын тэлэччи астын. Эн, Максим! Мин төрөөбүтүм Хатырыкка, Нам сирин кэрэ миэстэтигэр. Мин төрөөбүтүм манна, Амосов Махсым дойдутугар. Сүгүрүйэбин сүдү аска, Амосов Махсымҥа Сахабыт сирин көстөөбүт чулуу киһиэхэ. Дух земли! Родной Якутии! Ты давал Максиму сил, за идею он боролся и за правду жизнь отдал. Дьуһулаабын ол сулуска, өйдүү, санаалыы, сууһалыы. Столетию Максима Кировича было Прогрессивный губернатор Иван взять.